Kalau sama Tomok dia pun nak masalah tu ni, dia tak terhibur naik kamu. Kalau lembar Tomok kamu, dia tak tahu semangat hibur. Oke, tepuk tangan dulu. Itu, boleh ada.
tema di nasida di natta do amata posro hamu pasaton nawe don tu guru SMP guru SD lah mau sekolah kebayar sekolah dan pas banget